Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Namhlanje sisazombulela usonene nanini ngokusivusa nangokusigcina nangokusilondoloza. Sisezothi enkosi mzali ngothando lwakho olungaka. Ulungile uYesu. Singayaphi kodwa xa singasuka kuYesu Kristu? Akekho ofana naye kubo bonke abathixo balomhlaba. Uye yedwa onamandla. Uye yedwa okwaziyo ukwenza izinto zenzeke. Okwaziyo ujika iimpilo zabantu. Uye yedwa ongozeli ongalali umgcini kaSirayeli egade ethini. Masimthembe ngalo lonke ixesha. Isifundo sethu sanamhlanje sisifumana kuLuke 5. Siqale kwivesi yama-27 siyophela kwivesi yama-32. Ukubizwa kukaLevi, verse 27. Ke kaloku emveni kwezi zinto waphuma uYesu wabona umbuthi werhafu ogama linguLevi ehleli endaweni yerhafu. Umbuthi werhafu ke akathandeki emphakathini ngoba bayarhwaphiliza iimali zabantu. Nathi urevenue asimthandisisi kakuhle. Kodwa namhlanje sibona uYesu ebiza umbuthi werhafu, gama lakhe onguMatiyu. uLevi nguMatiyu. uYesu xa ebiza abantu akajongi mntu, ujonga intliziyo yomntu. Wabona intliziyo kaMatiyu. Nangoku kuMatiyu uthe xa embiza walandela. Nawe apho ekhaya landela, xelela abantu ngoYesu, landela uYesu. Abantu bafuna ukwazi ukuba uYesu ungubani na. Abanye bamthandabuza, kodwa wena yima ume utsho uthi ndimbone kum uYesu, uyaphila, uvukile kwelabafileyo. Qhayise ngaye. Verse 28. Washiya konke uMatiyu wesuka wamlandela. Walandela uYesu. Verse 27. 29. Waza uLevi wamenzela isidlo esikhulu endlwini yakhe. Kwaye kukho iqela elikhulu lababuthi berhafu nelabanye ababehleli ngasesithebeni nabo. uMatiyu wenza isidlo esikhulu. Xa esenza esasidlo esikhulu esenzela uYesu wayeyazi ukuba kuzawuza abanye aboni, abarhwaphilisi, ababuthi berhafu kunye nabanye aboni. Wayefuna badibane noYesu. Wayeseyibonile intsimbi edlezinye ukuba lo endimlandelayo uphilile. Wava ngaphakathi kuwo, wasemingceleni. Athi njena ndizawubiza nabanye ukuba babazidibanise noYesu. Nathi kufuneka senze njani? Sibiza abantu kwenzela ukuthi bangayotshabalala, bazofumana ubomi. Xa unoYesu unobomi obungunaphakade, awuzuya kwantshabalala. Verse 30. Baye ababhali babo nabaFarisi bekrokrela abafundi bakhe besithi kunganani lenisele nababuthi berhafu naboni. AbaFarisi babesoloko belandela uYesu apha hamba khona, babemlandela. Njengoba wayelandelwa ngabantu ababegula, abaphilise, neentshaba zakhe ezingabaFarisi zazikhona, ezisoloko zisitsho zisithi lona uzenza uThixo, uzenza uThixo, akangoThixo. Naku ngoku xa besesidlweni kudliwa besithi nje nanku, kutheni sitya nababuthi berhafu, kutheni sitya nabakhohlisi abadla imali zethu, kutheni ngoku sitya naboni, kanti uYesu uthanda boni. Nawe uyakuthanda apho ekhaya.
nam uyandithanda singaboni sona ngokucinga nangokuthetha. Ndiza kuYesu. Verse 31 wajika uYesu wabaphendula ngokwakhe, ngoba xa ucinga nantoni noyicingayo ngaphakathi uYesu ebebabona, ngoba unamandla kaloku ingonyama ezulu, noba bebethini bemhleba ebebava. Wabaphendula wathi kubo, akufuneki gqirha kwabaphilileyo, lifuneka kwabafayo. Atsho uYesu ebaphendula wathi, ndize kubo kanye abagulayo, aboni. Eyona nto yenza ukuba makashiye izulu azofela thina, azofela aboni ezantsi emhlabeni. Akufuneki gqirha. Uverse 31 uthi, akufuneki gqirha kwabaphilileyo. Andizanga kwabalungileyo, akazanga kwabalungileyo uYesu, uze kuboni abafana nam nawe. Iza kuYesu. Uyamthanda uYesu umoni oguqukayo. Xa siza kuye asiguquki, sithi Yesu sihlambu, silungise iimpilo zethu. Sifuna wena ezimpilweni zethu. Ixesha elikhoyo ngoku lifuna sibe njalo, siguquke, singabuyeli emva. Sitsho sithi Yesu siyabulela, usamkele sinjalo, usifuna sinjalo. Sikuthi uyalinda uba mawuyeke izinto zenzayo, yiza nazo zinjalo, uye oza kuvasa ngelizwi lakhe. Verse 32 andize kubiza amalungisa, ndize kubiza aboni ukuba baguquke. Ingonyama yezulu namhlanje ithetha nawe, ifuna inguquko, ize kuboni. Iza kuYesu, impilo yakho iza kuguquka. Ngumsindisi weempilo zabantu Yesu. Awuzuthandabuza xa unoYesu, uzawuziva ukuthi impilo yakho iguqukile, ngoba unamandla. La mandla uvuko. Xa wamkela uYesu ufumana amandla apha angena kuwe ngaphakathi. Enkosi kakhulu, siyabulela.